Loron di'ak ba haree-na'in sira iha rai-liur no mós iha rai-laran, ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Ba loron ida ohin ita sei ko'alia kona-ba dezenvolvimentu kona-ba setór justisa iha Timor-Leste, hamutuk ho ha'u iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP, Diretora Ezekutiva Programa Monitorizasaun Sistema Judisiáriu, JSMP, Mana Ana Paula Marçal, benvindu, loron di'ak ba ita-boot. Obrigada barak ba konvite, ha'u-nia loron di'ak mós ba iha ita-boot, no mós ba haree-na'in, rona-na'in sira ne'ebé ke agora daudaun asiste hela programa live streaming Tatoli. Diretora, ita iha ona dékada rua resin. Sin, sin. JSMP hanesan organizasaun ida ne'ebé mak halo monitorizasaun ba sistema judisiáriu iha Timor-Leste. Diretora bele fó hela pontu de vista badak ruma kona-ba dékada rua, kona-ba ita-nia dezenvolvimentu sistema judisiáriu ne'ebé mak agora daudaun ita iha? Sin, hanesan ita-boot sira mós hatene katak ita foin ukun an, i depois iha momentu ne'ebá ita-nia sistema justisa ita hatene katak iha presiza, iha dezafiu barak, ne'e tanba ita momentu iha Indonézia nia tempu, ita-nia setór ida-ne'e, justisa ne'e, la'ós ema barak mak servisu iha ida-ne'e. Ita-nia juís sira uluk iha ne'ebé ke servisu ba iha tribunál mós menus tebes. Entaun, iha momentu ukun an, agradese mós ba maluk sira ne'ebé ke ho limitasaun, tanba ita foin ukun an, ho limitasaun ne'ebé iha, fasilidade ne'ebé menus, rekursu umanu, tantu kuantidade ho kualidade ne'ebé ke presiza atu adia, maibé konsege lori. Ita haree katak ita foin ukun an ne'e, fasilidade mós, ne'e, ha'u sente ita-boot sira, ita hotu akompaña, menus tebes. Ita-nia tribunál sira agora daudaun mós ita uza hela eskritóriu sira uluk ne'ebé ita-nia Indonézia rai hela ba ita. I depois kona-ba mós rekursu umanu, ne'e ita menus tebes. Agora daudaun iha 30 e tal, ne'e ba autór tribunál sira hanesan juízes. Prokuradór mós 30 e tal, defensór públiku 30 e tal, advogadu privadu 100 liu, maibé ida ne'ebé ativu ba iha fó asisténsia legál ne'e mós la barak. Entaun, ita dezafiu. Iha momentu ne'ebá, maibé agradese tanba depois ne'e ita agradese ba governu, ne'ebé ke tau matan ba setór ne'e, tanba ita hatene setór ne'e importante. Justisa ne'e importante, maske setór seluk importante mós, maibé setór justisa mós importante. Entaun, iha momentu ne'ebá, tau matan duni ba iha setór ida-ne'e, liuhusi alokasaun orsamentu, fó formasaun ba iha ita-nia autór tribunál sira, tantu husi ita lori ema sira expert sira husi liur mai, ita mós loke an, ita mós ba iha nasaun sira ne'ebé ke bele ajuda ita hasa'e ita-nia autór judisiáriu sira-nia koñesimentu, i depois ita mós konsege atu hakonu fasilidade sira iha setór ida-ne'e, tanba buat tolu ne'e tenke la'o hamutuk. Rekursu umanu, fasilidade, no mós orsamentu. Ne'e tenke la'o hamutuk, dala ida tan la'ós JSMP dehan para orsamentu tenke boot liu, ou fasilidade tenke mewah liu, lae, maibé adekuadu. Dala ida tan liafuan adekuadu, tuir nesesidade ne'ebé ke ita-nia nasaun presiza. I depois iha momentu tinan sira mai, iha ita haree katak iha autór tribunál sira uluk kedas ho hanesan koñesimentu ne'ebé ke natoon, ne'ebé ke sira iha konsege lori ita-nia justisa. Maske ita bele dehan hanesan dala ruma la'o monu, mai hetan apoiu, kontinua mai to'o agora, iha mudansa ne'ebé signifikativu tebes iha setór justisa. Tanba ami, se ita-boot sira hatene, halo monitorizasaun ba iha sistema justisa, judisiáriu ne'e, dezde ami harii iha 2001, i to'o agora ami haree katak iha mudansa. Presiza hadi'a buat balu, loos, tanba ita setór hotu-hotu, instituisaun hotu-hotu ne'e, sempre iha progresu, maibé iha buat balu ne'ebé ita presiza hadi'a. Entaun, ami haree katak progresu la'o, dezafiu mós barak, mas ita tenke hadi'a para ita hakarak para setór ne'e, setór ne'ebé ke lori duni, hanesan buat ida, tane aas duni direitu povu nian, ne'ebé ke atu asesu ba justisa. Tanba justisa ne'e harii atu saida, hakonu direitu ita-nia maluk sira, sidadaun sira ba iha direitu asesu ba justisa ne'ebé saida, ne'ebé justu, transparente, efetivu, efisiente, ba ema hotu hanesan. Diretora ohin mensiona kona-ba dezenvolvimentu setór judisiáriu ne'e, ita haree husi aspetu lubuk ida. Por ezemplu, hanesan ohin temi katak primeiru, haree husi infraestrutura, haree husi rekursus umanus, haree husi orsamentasaun. Diretora bele, durante observasaun husi be, husi JSMP nian ba dezenvolvimentu iha setór ida infraestrutura. Tanba servisu atu la'o presiza mós iha fatin ne'ebé mak adekuadu ba. Loos, loos. Ne'e observasaun ka pontu de vista husi JSMP nian ba infraestrutura ho ba rekursus umanus sira, durante ne'e to'o agora mais ou menus hanu'usá ona tuir ita-boot sira-nia haree. Ita ko'alia uluk kona-ba iha infraestrutura. Hanesan ita agora daudaun, ita iha tribunál primeira instánsia, ne'ebé ke agora troka ona, uluk Tribunál Distritál Dili, ezemplu, agora Tribunál Judisiál Primeira Instánsia de Dili. Nune'e mós Suai, Baucau no Oekusi. Ita uza hela edifísiu ne'ebé uluk Indonézia rai hela mai ita. I la sufisiente ona ita haree. Salaun julgamentu ne'ebé ke limitadu. I depois sala ida ne'ebé atu rai objetu do crime. Ne'ebé ke ita-nia sidadaun balu uza atu halo krime ne'e, ita tenke asegura ka, lori ba tribunál. Maibé fatin la sufisiente, fatin la to'o, fatin dala ruma balu, fatin la iha tan atu rai objetu do crime. Ne'e fó risku. Objetu do crime ne'e ita-boot haree, hanoin saida de'it, ne'e mak mina-rai. Gazolina dala ruma. Maubé ka ho buat sira ne'ebé ke ba aktu krime nian. No ida-ne'e, motorizada sira balu karik tau iha resintu, be saida, tribunál nia área, ita bele haree ne'e dala ruma hanesan la fó seguransa ne'ebé di'ak. Entaun ne'e impaktu. Gazolina se ita husik iha fatin ne'ebé ke nakloke de'it ne'e risku ka lae gazolina. Ema ida mai maka ne'e bele afeta ba ema hotu nia vida. Entaun ita haree kala espasu ne'e mós la to'o ona. Ita ezije atu loron-loron halo julgamentu ba kazu, di'ak liu julgamentu ne'e ativu. Julgamentu ativu. Maibé salaun limitadu. Autór tribunál limitadu. I dala ruma mós fasilidade ne'ebé ke atu halo notifikasaun ba iha parte sira atu mai tribunál mós balun kareta la sufisiente. Ita ko'alia ne'e, ha'u ko'alia dezde uluk to'o agora. Maibé agora daudaun, ita haree iha mudansa ona, nakonu ona buat balu, maibé presiza hadi'a liután. I ida kona-ba sala atu rai objetu do crime, ida-ne'e mak menus, i depois mós ita hakarak para, tanba ita mós iha lei organizasaun judisiáriu ne'ebé ke iha ne'ebá hakerek, artigu ida mensiona katak sei iha, sei harii tan tribunál primeira instánsia sira iha munisípiu balu ne'ebé ke konsidera hanesan krime barak liu para ne'e atu haluan tan ita-nia tribunál sira. Maibé to'o agora Orsamentu Jerál do Estadu hanesan la iha. Entaun, ita tenke reativa tribunál móvel ne'e, atu hatán ba kondisaun situasaun agora. Ne'e mak agora daudaun agradese tanba ida-ne'e hahú iha 2010. Entaun, ne'e mudansa ida, bele halo iha tribunál móvel, signifika tribunál ne'e hala'o iha distritu sira ne'ebé la iha tribunál permanente. Entaun, iha ne'ebá, ita lori justisa bá, lori prokuradór, hanesan baibain ne'ebé julgamentu ne'ebé hala'o iha tribunál permanente, ne'e mak ita lori bá iha munisípiu sira, hakbesik liután ba iha komunidade sira. Ne'e buat ida di'ak. Atu hatán ba situasaun agora. Tanba atu redús kazu. Se ita la harii tan tribunál, entaun ita tenke lori julgamentu ne'e ba besik iha povu. Maibé ita mós haree ba rekursu. Se ita hakarak harii tan tribunál sira, entaun rekursu ne'e tenke prodús hela de'it. Ne'e mak sentru formasaun ne'e, formasaun jurídiku no judisiáriu ne'e. Agradese tanba agora ativu, ativu no iha, obrigada tanba ami mós rekomenda atu juís formasaun ketak, ne'ebé ke atu sai prokuradór formasaun ketak, ne'ebé ke atu sai defensór públiku formasaun ketak, ne'e di'ak tebes atu nune'e ida-idak expert kedas ba iha pozisaun ne'ebé nia hili. Ne'e para aban-bainrua, bainhira nia sai autór tribunál, nia iha abilidade ne'ebé natoon. I ami agradese, ativu hela, no agora sira iha hela aprendizajen nia laran. Espera iha tinan oin ho, tinan oin karik, ho tinan oin ho balu, tinan oin ida ho balu bele prodús autór tribunál. Maibé ida-ne'e la sufisiente. Oke. Presiza kontinua prodús tan atu nune'e ita-nia kazu sira bele redús, tanba autór barak ona ita ida-idak bele fahe pezu servisu. No mós kazu pendente saida mós ita bele redús, no hotu-hotu bele servisu ho la pezu ne'ebé boot liu. Tanba ita mós haree ita-nia autór tribunál sira dala ruma kazu sira-ne'e. Ita bá ne'e sira, ita la hetan. Kazu barak liu. Ita hatene krime loroloron akontese. Sivíl mós tama namdama. Oinsá ita atu fahe tempu, tanba ita mós ezije ita-nia autór tribunál sira servisu profisionál, ita tenke hanesan kria kondisaun mós ba sira. Liu, ida maka, barak kondisaun, maibé ida maka, pelumenus ita produsaun autór tribunál para sira iha pezu servisu ne'e hatún, fahe, ou sira iha tempu para bele hasa'e sira-nia koñesimentu liuhusi lee referénsia, estuda liután, karik iha, partisipa iha semináriu sira, konferénsia sira, ne'e importante. Atu nune'e sira bele hanesan buat ida sai di'ak liután iha setór ida-ne'e. Tanba setór ida-ne'e, ema dehan justisa ne'e, ita troka Maromak nia knaar, ne'e ka lae? Ó mak deside ema ne'e hasai nia liberdade ka lae, tanba ne'e dala ida tan ami mós agradese ba durante ne'e autór tribunál servisu ho laran, maibé ami mós rekomenda ba autór tribunál sira ne'ebé karik servisu hanesan buat ida karik ladún ho laran, favór ida tanba ida-ne'e ita-boot sira-ne'e povu, hanesan ita-boot sira tama iha área ne'e atu lori justisa ba povu. I depois, hanesan mós troka knaar Maromak nian ka lae, tanba ó mak dehan ema ne'e bele liberdade, ema ne'e lae, hanesan ó mak tesi ema nia lia. Tanba ne'e tesi ho profisionál, tesi tuir lei. Sala, sala, nia todan, nia tenke hetan pena ne'ebé todan. Se nia prova ladún sufisiente, ya pena tuir prova sira ne'ebé iha. Ema ne'ebé sala, ya nia tenke iha responsabilidade. Responsabilidade ba nia hahalok liuhusi pena sira ne'ebé depende ba iha gravidade kazu. Diretora bele esplika uitoan kona-ba programa sira ne'ebé maka JSMP halo em relasaun ho monitorizasaun ba servisu sira ne'ebé maka ita-boot sira-nian iha. Ita-boot sira-nia monitorizasaun foku ba saida-saida? Sin. Ami halo monitorizasaun, primeiru hari ne'e ami haree liu ba iha krime grave sira. Tribunál ad hoc em Jakarta, ami haree liu ba krime graves. Maibé depois de ita haree, taka ona krime, tribunál ne'e, tanba ne'e sementara ka lae, haree ba krime grave sira uluk. I depois haree ba dehan ita presiza mós tau matan, haree ba iha kazu sira ne'ebé ke tama. Sidadaun hotu presiza ida-ne'e, ita halo monitorizasaun, para ita bele hadi'a di'ak liután servisu ida-ne'e. Dala ida tan ita, ami halo monitorizasaun, observasaun, atu sai parseiru ba setór justisa, ba autór tribunál sira, ba governu, ba parlamentu, ba prezidénsia, hotu ita atu sai parseiru dezenvolvimentu, para hadi'a. La'ós dehan atu bá hafuhu sala, mas kestiona mak nia sala. Lae, rekomendasaun signifika ita ko'alia nu'udar parseira ba dezenvolvimentu iha nasaun ida-ne'e. Entaun, ami halo monitorizasaun, ba agora daudaun, ba kazu krime sivíl, funsionamentu tomak tribunais ne'e. Tribunais ha'u temi iha ne'e, signifika tribunais ne'e kompostu husi tribunál, prokuradór, defensór, defensora públiku, no mós advogadu privadu, inklui funsionáriu sira ne'ebé ke kapake ida, serve triangle ne'e, ko'alia ida-ne'e, tribunál signifika setór sira, instituisaun tolu ne'e tama hotu. Entaun, ami halo monitorizasaun ida-ne'e loroloron, regularmente ami halo monitorizasaun ba tribunál sira ne'ebé eziste Timor, i depois ami haree katak iha kazu balu ne'ebé interesante ita presiza fó hanoin, halo rekomendasaun, ami halo liuhusi audiénsia, liuhusi hakerek ami-nia press release, i liuhusi ami hakerek relatóriu, rekomendasaun, kolabora ho setór sira-ne'e. Agradese tebes ba instituisaun judisiáriu tanba konsidera JSMP hanesan parseiru, no agradese tebes ba ita-boot sira, tanba la'ós konsidera ami hanesan inimigu, maibé hanesan parseira. I ami depois de ami halo observasaun sira-ne'e, ami mós halo fali advokasia, ne'e hanesan presiza saida iha ne'e. Entaun ami mós bá ko'alia ho governu, setór justisa presiza ida-ne'e. Ou lei balu ne'ebé ke ami haree ladún di'ak, ami oinsá atu haree, atu halo paresér, atu hadi'a ida-ne'e. I ida-ne'e mós ami la'ós halo monitorizasaun de'it ba tribunál, ami-nia programa mós halo monitorizasaun ba Parlamentu Nasionál, ne'ebé ke harii iha 2010. Ida-ne'e ami haree katak sistema justisa ne'e bele la'o, lei ne'ebé tribunál sira implementa ne'e mós tenke mai husi órgaun ida, órgaun ne'e maka bele mai husi governu no Parlamentu Nasionál. Entaun ami mós halo monitorizasaun liuliu ba Parlamentu Nasionál iha Komisaun A, ne'ebé trata ba asuntu justisa, atu mós bele haree sira-nia esbosu lei sira-ne'e, no agradese mós ba iha Komisaun A, dezde uluk to'o agora sempre konvida JSMP atu hato'o JSMP nia submisaun, paresér, hanoin balu, dala ida tan ho objetivu ida atu ba interese povu nian. Atu haree ida ne'ebé atu ita-nia lei ne'e labele iha leten de'it, hanesan buat ida karik, oh, implementasaun ita kaer susar tanba aas liu. Maibé tenke tuir realidade, realita, ema dehan realita ka realidade, refleta ba iha kondisaun Timor-Leste, la'ós nasaun seluk. Atu ne'e bele hatán. Ha'u moras ulun, ya, mai kura ha'u ulun. Ain, kura ha'u ulun. Diretora, Além de ne'e, deskulpa, além de ne'e, ami mós halo diseminasaun informasaun, fahe informasaun ba iha komunidade sira. La justu se karik ita-nia lei sira-ne'e prodús ba prodús, mas ema barak la hatene. Maibé aplika ona ba sira. Di'ak liu ita fó informasaun para sira mós hatene. Oh, lei iha ba ida-ne'e. Oh, ha'u-nia direitu iha. Tanba balu la hatene nia direitu. Direitu sivíl mós la hatene. Direitu oinsá nia atu ezerse, oh, ha'u iha direitu atu movimentu ba ida-ne'e. Ema balu lae, oh, tanba nia bandu ona ha'u, maske dalan públiku ha'u mós labele bá, keta halo loos karik. Mas nia la hatene katak ema hotu iha liberdade atu halo sirkulasaun iha territóriu Timor-Leste. Importante, la'ós ba ema nia propriedade, ema nia rain atau ne'e. Ida dalan públiku, fatin públiku, ema hotu iha direitu. Ita ami fó fahe informasaun báziku ba iha direitu fundamentál, oinsá atu asesu ba justisa, tanba ema barak iha área rurál. Dala ruma mós iha Dili ne'e, la hatene oinsá atu lori sira-nia kazu ba oin. Hakarak loos atu rezolve sira-nia kazu liuhusi justisa formál. Maibé atu oinsá bá ne'e? Ministériu Públiku mak ne'ebá security iha oin ne'e. Ha'u bá ne'e ha'u tenke sapatu ka? Ha'u bá ha'u tenke oinsá? Entaun ita fó informasaun. Oh, se karik ita-boot sira-nia área ne'ebá ne'e la iha instituisaun ne'ebé ke hanesan ohin ha'u temi, oh ya, iha dalan seluk. Polísia, iha organizasaun, ema dehan não governamental ne'ebé ke servisu ba asuntu ne'e iha. Ou iha parseiru sira ne'ebé ke iha bele ajuda. Rede referral ne'ebé ke ativu agora ne'e ajuda tebes ba iha maluk sira. I oinsá se karik sira la iha transporte ne'e, oinsá ita bele fó informasaun. Instituisaun ne'ebé ke bele ajuda ita-boot sira, ne'e mak fahe rede referral sira-nia númeru para bainhira iha kazu ita bele lori sira ba iha justisa formál. Interese vítima asli. Diretora, JSMP ninia monitorizasaun em contexto das leis, progresu ka dezenvolvimentu be ita-nian ne'e hanesan ne'ebé? Progresu dezenvolvimentu. Ya, ya. Iha setór. Ya, ya. Judisiáriu, mas iha kontestu be lei sira, produsaun das leis sira, ita-boot sira-nia monitorizasaun ba aspetu. Ya. Ita agradese tanba ita iha situasaun ne'ebé ke, maske iha dala ruma iha dinámika uitoan, dala ruma ita, oh, atu halo buat ida lei ida-ne'e, oh, dala di'ak, ida-ne'e di'ak, dala ruma lei ida-ne'ebé la importante, ne'e mak aprova uluk, ida-ne'ebé ke tuir loloos tenke aprova, to'o agora kaduka. Ne'e ita ko'alia realidade ne'ebé akontese. Mais ou menus lei ida-ne'ebé mak Sin, kaduka. Ita haree ba iha pensaun vitalísia, la'ós kaduka. Maksudnya agora daudaun, se iha hanoin di'ak atu diskute maibé ita hein kleur ona ne'e, ne'e la'ós foin, dezde uluk ami ko'alia ida-ne'e ho FONGTIL ho ami-nia kolega sira ko'alia ba ida asuntu ida-ne'e. I depois mós ko'alia ba lei ida-ne'ebé ke ami mós hakarak para halo alterasaun imediata, urjente, ida-ne'e mak kona-ba iha Kódigu Penál nian, atu inklui tan lei artigu espesífiku ida kona-ba asuntu insestu ne'e. Insestu ne'e hanesan relasaun seksuál, abuzu seksuál ne'ebé ke akontese entre membru família íntimu, hanesan aman halo fali hasoru oan rasik, oan hakiak, maun ba feton, ida-ne'ebé ke tuir ita ne'e, labele duni. Maske iha ita-nia Kódigu Penál iha ona, fó protesaun maibé ba idade ne'ebé menus husi 14 anos. Maibé ba leten se karik nia dehan, nia dewasa ona ba dehan ona la iha problema. Ida-ne'e mak ita hakarak para iha artigu ketak. I depois mós lei kontra violénsia doméstika. Ita tinan hira ona nia implementasaun, 12 anos, ita presiza haree ba iha kontestu agora não. Se karik iha balu presiza hadi'a, ita tenke hadi'a. I ida tan mak kona-ba Kódigu Sivíl nian ne'e, ami durante hamutuk ho parseiru sira mós ami ko'alia ida-ne'e kona-ba iha liberdade, la iha rekoñesimentu ba iha kazamentu relijiaun naun katóliku. Iha lei ne'e haree liu ba iha konsidera de'it ba iha katóliku. Maibé ita-nia Konstituisaun ne'e fó liberdade ba ema hotu, rekoñese direitu fundamentál ema nian, nia relijiaun ne'e. Nia iha relijiaun saida de'it ita tenke rekoñese tanba ita-nia Estadu Direitu Demokrátiku ne'ebé ke ita iha mundu ne'e ita termasuk nasaun ida ne'ebé ke respeita ema hotu nia direitu, maibé ba iha ida-ne'e ita limita tiha, entaun ami-nia maluk balu ne'ebé ke bá trata dokumentu iha Ministériu Justisa, maibé dehan tanba ita-boot sira-nia relijiaun ne'e la rekoñese, entaun só katóliku, maibé Islam, Hindu, Buda ou ne'ebé relijiaun seluk ne'ebé ke la'ós katóliku ne'e hetan impedimentu maka'as no ami luta maka'as ba ida-ne'e, agradese mós ba iha Parlamentu tanba foin daudauk ami mós lee iha jornál, Prezidente Parlamentu Nasionál sita ona atu iha lei ida kona-ba iha liberdade relijiaun ne'e di'ak, maibé ami mós hakarak para atu book mós iha Kódigu Sivíl ne'e, kona-ba iha artigu ida-ne'e para ita bele tau iha ne'ebá, labele langsung relijiaun ida-ne'e, mas tau relijiaun sira ne'e para relijiaun sira ne'ebé seluk ne'e sente katak nia mós na'in ba nasaun ne'e, nia mós sidadaun Timor nian. JSMP halo ona rekomendasaun ka lae? Sin, halo ona rekomendasaun no dezde uluk ami ko'alia ida-ne'e halo ona rekomendasaun, ami iha relatóriu, ami halo hanesan buat relatóriu temátiku ida ne'ebé ke ami haree kona-ba iha, haree mós ba istória sira ne'ebé ke dada lia, entrevista sira ho be relijiaun sira seluk ne'e kona-ba sira-nia hanoin ba ida-ne'e, ami halo ona no ami entrega ona iha ami-nia lansamentu relatóriu iha tinan, ami-nia tinan, JSMP nia tinan iha fulan Abríl tinan kotuk no entrega ba Ministru Justisa anteriór, ida ne'ebé sesante, maibé espera katak, deskulpa, ami mós respeita, ita mós triste, foin daudauk ita-nia Ministru Justisa mós Maromak bolu ona. Ami fiar katak iha tempu badak sei nomeia tan ministru foun atu bele haree ba ida-ne'e, situasaun sira-ne'e. Lei barak, la'ós lei ida-ne'e de'it, lei barak, maibé karik tempu ita ko'alia, maibé iha lei sira ne'ebé presiza tebes atu iha diskusaun, presiza tebes atu haree, maibé sei seidauk book to'o agora. Liuliu mós ba iha lei da Ordens dos Advogados. Oinsá atu tau hanesan buat ida advogadu sira-ne'e ne'e, sira tenke iha wadah ida, hanesan buat ida organizasaun ida ne'ebé ke haree ba ne'e. Para ita-nia setór justisa ida-ne'e la'o tuir koridór, la'o tuir aturan. Se lae, ne'e, por ezemplu, ki'ik, advogadu balu, ó bá iha ne'e, nia presu ne'e hanesan ne'e, bá iha ida-ne'e, nia presu ne'e hanesan ne'e. Pelumenus iha buat balu ne'e presu ne'e hanesan. Maibé depois de nia tama to'o iha espesífiku liu ne'e depende ba ema. Tanba ema kan advogadu ida nia méritu, nia koñesimentu kan la hanesan, ne'e beda. Maibé pelumenus iha pendaftaran ka saida ne'e, ita tenke hanesan, lae, ita bele hanesan, ita dehan ema ne'ebé ke iha osan tenke advogadu. Maibé advogadu sira dala ruma abuza fali, husu osan ne'ebé ke liu tiha de'it, liu fali ema nia kemampuan atu selu. Tanba ne'e ita hakarak para iha lei Ordem dos Advogados ne'e atu bele regula buat sira-ne'e, atu bele, ita bele la'o ona tuir dalan. JSMP nia monitorizasaun, ita dékada rua ho balu, ne'e. Povu hotu-hotu asesu ona ba justisa ida ne'ebé loos ka lae? Ko'alia kona-ba asesu ba justisa ne'e maka ita tenke aumenta tan asesu ba justisa ho justu. Ida-ne'e mak ita la'ós dehan ema, la'ós dehan la'o ne'e dada di'ak hela de'it, lae. Progresu iha, tanba ne'e mak ita agora moris di'ak hela ne'e. Balu sente satisfás ho desizaun sira, mas balu mós lae. Entaun, ita dehan katak justu ne'e mak tenke kaer metin iha ne'ebá. Asesu ema bele asesu. Kuantidade ne'e ita bele asesu. Ana, oh, loos, ha'u-nia kazu bá tribunál. Maibé, nusá? Ita-boot satisfás? Ida-ne'e mak pergunta tenke tuirmai tan. Satisfás signifika saida? Komprende prosesu, komprende desizaun ne'e, komprende prosedimentu tomak ne'e, komprende. La'ós dehan nia tenke ahli tiha, lae, maksudnya nia komprende atu lori nia ba ne'ebé, nia komprende direitu sira, nia komprende nia devér sira, se karik kazu tama nia tenke halo saida. Entaun, bainhira desizaun mai mak nia lakon, mós nia komprende. Loos, ha'u lakon tanba memang ha'u hanesan ne'e, hanesan ne'e. Labele mak ne'e, lakon, maibé nia la komprende tanba sá nia lakon. Entaun nia bele hamosu fali buat seluk. Krime ida, sivíl, mungkin karik kazu sivíl, bele hamosu fali krime. Bele krime ida, bele hamosu tan krime rua tolu. Tanba esplikasaun la klaru. Ou la komprende prosedimentu, la komprende desizaun ne'e saida. I ita mós hakarak para ita-nia autór tribunál sira, ho haraik an JCMP husu, ita atu, dan iha ona mudansa ne'ebé di'ak loos. Maibé nafatin husu ba ita-boot sira atu halo prosesu julgamentu ne'ebé ke ho linguajen ne'ebé ke ema bele komprende. Termu jurídiku, sin, maibé iha, ita haree ba iha parte sira, bainhira ema sira-ne'e barak mak dala ruma tetun mós ladún komprende, labele ko'alia, entaun ita bele uza linguajen ida ne'ebé ke halo ema mós komprende. I desizaun sira, husu mós ba parte hotu-hotu, ne'ebé ke autór tribunál sira, bele esplika ba ida-idak nia kliente, hanesan esplika desizaun ne'e hanesan ne'e, para ema fila mós, manán mós, oke, ha'u manán duni tanba hanesan ne'e. Labele, ita-boot manán, ha'u manán mós, ha'u mós konfuzaun, la manán tanba ne'e, labele. Ita hakarak para ema ne'e lakon mós nia komprende tanba sá nia lakon, manán mós nia komprende tanba sá nia manán. Ida-ne'e di'ak. Para ema hotu bele, oh, se ha'u rekoñese sala duni. Tanba ne'e ita hakarak para kazu hotu-hotu nia desizaun tuir gravidade. Signifika, nia merese tama prizaun, tenke tama. I dala ida tan ami mós husu ba iha parte sira ne'ebé ke governu, parlamentu, prezidénsia, tenke respeita ita-nia órgaun ida-ne'e, órgaun judisiáriu, justisa. Maske ita-nia órgaun soberania haat iha Timor, iha interdependénsia ba malu, ketergantungan, servisu hamutuk. Ne'e loos tuir Konstituisaun. Maibé ida-idak ho nia knaar, ida-idak ho nia kompeténsia. Bainhira ita-nia setór justisa iha buat balun ne'ebé sira halo karik erru, la di'ak haforsa sira liuhusi saida? Formasaun. Aprova osan haforsa sira. Haree sira evaluasaun ida ne'ebé presiza, fasilidade menus, haforsa. Rekursu umanu menus, aumenta. Oh, ho mós kualidade formasaun. Se karik ema ida rua halo, tanba ita mós ema, autór tribunál sira mós ema. Bainhira sira la servisu tuir lei, la papél ne'ebé fó ba sira la tuir, abandona sira-nia kliente, fó desizaun ne'ebé arbiru, akuzasaun arbiru, defeza mós arbiru, hasai sira. Sira la merese tuur iha ne'ebá. Liuhusi iha konsellu. Aprova duni katak ema ne'e servisu la ne'e, hasai, ema barak bele troka. Ita labele mantein ema sira ne'ebé ke la servisu di'ak ba ita-nia nasaun, liuhusi atendimentu ne'ebé ke di'ak ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke fó ona konfiansa totalmente ba iha tribunál atu julga sira-nia kazu. Ita moris Timor ne'e moris iha kultura. Bainhira, tanba dezde uluk kedas ita uza kultura kala atu rezolve kazu. Ne'e ita este beiala sira. Maibé to'o sira fó konfiansa ba setór justisa, hakonu sira-nia direitu ba. Liuhusi fó julgamentu ne'ebé justu. Akuza, akuza ho kle'an. Investiga, investiga ho kle'an. Ho seriedade. Akuza ho artigu ne'ebé merese duni. Fó defeza ba arguidu nafatin tane aas prezunsaun inosénsia. Katak, loos ema ne'e sala ona. Sebelum tribunál baku ne'e, ita labele dehan ema ne'e ne'e lae. Ne'e, ita Estadu Direitu Demokrátiku. Entaun ita respeita lai ba. Fó defeza dala ida tan, la'ós defeza ba nia hahalok gosta de'it, nia oho be, ita defeza, oh, nia pasti, ih, nusá mak nia fó fali defeza ba ema ne'ebé oho, la'ós atu defeza ba nia hahalok. Maibé ba nia direitu sira para nia bele tuir nia direitu nu'udar ema seidauk sala ne'e, karik. Bele mós keta ema dun de'it nia karik. Dala ruma nia foin hanesan ne'e ida seluk mak halo nia be mate tiha tanba nia ema ida la defeza, ema bele dun matak tiha ba nia. Tanba ne'e atu garante de'it julgamentu ne'e, ema ne'e se Antoni mak halo, Antoni duni. António baku dala tolu, ya baku dala tolu. Uza katana badak, ya badak, labele nia uza tudik be. Tanba nia ema ladún defeza di'ak. Olha, uza be martelu ka, marreta ka, naruk ka sini. Jadi ita hakarak para tuir provas, tuir faktu ne'ebé iha. Ita hakarak desizaun mós, dala ida tan husu ba juís sira. Agradese tebes ba iha juís sira, ita-boot sira ne'ebé ke halo ona desizaun ne'ebé tuir duni faktu, tuir duni produsaun ba prova ne'ebé ke lori ba tribunál. Agradese ba ita-boot sira servisu di'ak, no husu nafatin atu kontinua, maibé ba balun ne'ebé ke soin sala, balun ne'ebé ke hakarak para kazu lalais, favór ida, tratamentu ba kazu hotu-hotu hanesan. Maske nia kompleksu, maske nia simples, mas kazu. Tama ona iha ne'ebá, ita tenke trata sira hanesan. Signifika ho vontade. Ho vontade hotu-hotu. Bele ne'e ha'u kopi de'it, kopi. Ne'e ita labele. Ne'e ita sei iha responsabilidade ba iha leten. Bainhira ita ladún sériu, tanba ita fó ona konfiansa, mas la sériu ba ita knaar, nia konsekuénsia ida bele mosu kedas agora, mas bele mosu iha aban-bainrua. Tanba ne'e ami JSMP agradese tanba durante bele servisu di'ak, mas husu nafatin atu bele kolabora. Dezafiu sira-ne'e ita hamutuk, governu bele haree ba, ida-ne'e, tanba agora daudaun iha reforma justisa. Nia objetivu ida mak reforma ne'e, tuir loos ne'e reforma atu hadi'ak. Signifika ida ne'ebé la di'ak, tantu lei, tantu karik iha buat balu ne'ebé ke akun iha setór ne'e rekursu umanu karik balu ne'ebé ke ladún sériu ho buat sira-ne'e ita bele hadi'a neineik-neineik. Ida-ne'e mak reforma ita atu hadi'a. Atu bele haree ida ne'ebé fraku, ita haforsa liuhusi kbiit ne'ebé ita iha. Tanba ne'e ami mós husu nafatin ba ita-nia ulun boot sira hotu iha ne'e, ita-nia média sira, ita-nia instituisaun relijiozu sira, hotu-hotu, NGO, sosiedade sivíl, hotu-hotu ita servisu hamutuk. Atu ita bele kaer liman hamutuk, ida-idak hanesan tau forsa hamutuk para ita lori ita-nia setór ida-ne'e ba oin. Maske iha erru ruma, ita la tolerir, se karik ne'e abuza fali ita-nia sidadaun. Ami mós husu ba iha, ha'u rekomendasaun hela tanba oportunidade tebes. Ba setór ida-ne'e mós ita tenke esplika ho klaru direitu ba ita-nia sidadaun sira, ba ita-nia kliente sira. Sira-ne'e la komprende. Bainhira sira iha kazu sivíl ka, sira la hatene sira-nia direitu ne'e saida. Ha'u presiza preenxe saida. Krime, ha'u presiza oinsá. Presiza esplika. Ita husik dala ruma tanba lei ne'e iha kadaluarsa. Krime ne'e iha tempu. Se liu ona ne'e la vale ona. Povu dala ruma orang awam itu la hatene. Entaun ita mak iha knaar ida atu esplika para sira hatene ida-ne'e. Se lae, ha'u mak na'in hela ba rai, maibé tanba ha'u la hetan esplikasaun klaru, ha'u tenke hatama kontestasaun ka kontraditóriu ho buat sira-ne'e, entaun ha'u la hatama, entaun ha'u lakon, tanba ema tribunál sira bele dehan, oh, nia la hatama signifika nia konkorda dehan si A mak na'in. Ne'ebé ita tenke kolabora. Komunikasaun, esplikasaun ne'e klaru para ita hotu bele lori ita-nia setór ida-ne'e. Maibé progresu lubuk la'o. Tanba ita konsege lei organizasaun judisiáriu, tanba uluk ita uza UNTAET, maibé agora ita uza lei rasik, ne'e mudansa, ne'e buat ida sei di'ak. I ita mós iha lei barbarak ne'ebé ke haree ba ita-nia interese, ne'e mós di'ak. Ami mós husu ita-nia konvensaun internasionál sira ne'ebé ke ita ratifika, ami mós husu ba iha parte governu atu bele iha relatóriu. Ita labele ratifika tiha hotu, ita gosta jadi estadu be ratifikadór, maibé depois de ratifika tiha hotu, ita-nia implementasaun ita ladún, i depois relatóriu la bá ne'e ita ladún di'ak. Diretora, sosiedade mós dala barak preokupa, nune'e mós sosiedade sivíl sira. Hanesan mós JSMP, liuliu pontu krítiku sira ne'ebé maka durante ne'e iha. Em relasaun ho buat ida independénsia judisiáriu sira. No separasaun de poderes. Kona-ba artigu ida 69 da Constituição da República. Diretora bele esplika uitoan. Ema barak preokupa, parte hotu-hotu preokupa. Será que setór judisiáriu la iha independénsia ida ne'ebé maka loos? Tuir ita-nia lei, independente. Setór judisiáriu, setór justisa ne'e, liuliu tribunais ne'e, independente. Tanba nia mak atu halo knaar tesi lia sidadaun hotu, no nia tenke haree ema ho okulu, tanba ne'e mak nia be, ema ida be tesi lia kaer taka matan. Ta'uk tiha be hena ida-ne'e, para nia la haree. Oh, se emprezáriu boot ida. Oh, ema kbiit lae kain-tanan ida. Ita ema ne'e dala ruma haree ba ida-ne'e. Maibé tuir loloos ne'e independente signifika nia la iha, nia la haree tratamentu hanesan, sidadaun hotu hanesan, i nia mós la intervein ba instituisaun, órgaun seluk, órgaun seluk mós la intervein ba nia servisu. Intervensaun ida ne'ebé ke bele ne'e maka karik nia servisu dezafiu balu, intervein para hadi'a. Hanesan governu, ya, sin, diskusaun iha parlamentu, sin, bele dehan setór justisa ne'e bele. Maibé la'ós intervensaun bainhira iha prosesu kazu ruma ne'ebé ke iha hela prosesu nia laran, ita halo ona intervein. Mas durante ne'e, JSMP monitoriza ne'e, kazu sira-ne'e akontese ka lae? Ita-boot mós ha'u sente haree. I sin, iha intervensaun direta ou indireta. Ha'u sente ema hotu hatene ida-ne'e kan, ita média sai. Dan ida-ne'e labele. Ami agradese tanba setór justisa servisu profisionál nafatin, maske iha intervensaun, mas koko atu nafatin hamriik. Koko ho limitasaun ne'ebé iha, koko ho rekursu ne'ebé iha, mantein. Karik iha balu ne'ebé ke atu komesa bokan bá mai, hanesan buat ida komesa atu la metin, favór ida. Bá fila fali ita-boot sira-nia estatutu, bá fali ita-boot lei, Konstituisaun mós, ita-boot sira-nia servisu ne'ebé ke haree ba ema hotu. Tratamentu hanesan ba ema hotu-hotu. I ita triste tanba iha lei indultu nian, ne'ebé ke viral foin daudauk, indultu ba ita-nia eis-ministra, vise-ministra, ne'ebé ke foin daudauk akontese, no ita haree ida-ne'e triste tebes tanba balun seidauk kumpre nia pena, maibé hetan ona indultu. Ita-nia lei foun ida-ne'e, ami agradese ba Komisaun A, ne'ebé ke bolu ami mós atu fó hanoin kona-ba lei foun indultu nian ne'e, no ami fó ona hanoin ne'ebá, ami dehan katak lei ida-ne'e jerál liu, lei ida-ne'e la iha kritéria. Dala ida tan la'ós JSMP atu limita Prezidente da Repúblika nia kompeténsia atu fó indultu, maibé pelumenus ita nasaun direitu demokrátiku presiza iha matadalan ida bainhira ita atu fó indultu. Indultu ne'e, knaar ne'e, iha ne'ebá dehan kompeténsia absoluta, maksud, ida-ne'e prezidente nian, labele ema seluk mak fó. Signifika, hetan relatóriu husi parte prizaun mai, oh, ida-ne'e di'ak, ida-ne'e merese ona atu hetan, tama ona, preenxe ona kritéria atu hetan, mak nia fó indultu. La'ós dehan ba, se ana ha'u mak fó indultu fali. Ida-ne'e mak maksud husi ne'ebá. Maibé tenke iha matadalan ida. Para tuir loos benefísiu mós ba prezidente. Matadalan ida hanesan ne'ebé? Hanesan matadalan ida. Tanba ita lakohi para indultu ne'e, ema ida mai, prezidente nia apa, buat ida karik kompeténsia ne'e hanesan buat ida luan liu, labele. Kompeténsia ne'e iha batasan. Kompeténsia. Ne'e mak ita hakarak para lei ne'e uluk nian di'ak liu. Krime ida ne'ebé merese atu hetan indultu. Ami uluk luta maka'as, advokasia la'ós ami de'it, ho ita-nia parseiru sira, ami-nia parseiru sira. Ne'ebé ke ema ne'ebé halo violasaun seksuál, abuzu seksuál, insestu sira-ne'e, krime brankeamentu kapitais, korrupsaun transnasionál, krime sira ne'ebé ke hanesan pemutihan uang, la merese atu hetan indultu. Maibé realidade maka hanesan ne'e, lei ne'e mós aprova ona, maibé ami agradese tanba PDHJ mós halo hela, ami dehan fiskalizasaun abstrata, no espera katak ida-ne'e bele tetu didi'ak tanba vítima balu matan sei tanis hela, sei matan-been hela. Se tanba lei ne'e agora daudaun la iha regra ida dehan kumpre ona tinan hira mak sai. Ohin, apa, tribunál baku martelu ne'e, aban ne'e bele sai. Tanba ne'e mak ami husu nafatin atu bele respeita. Tanba hanesan ne'e, tribunál ne'e mós bainhira nia foti desizaun kazu ida la'ós ohin pájina tama ohin, nah, dala ruma tinan rua tolu haat, gasta rekursu, gasta enerjia, gasta finanseiru, osan print out, notifikasaun, gasta fasilidade sira bá mai, manutensaun, ho buat mina, ho buat sira-ne'e, maibé ikus mai hanesan indultu ne'ebé ke la kumpre buat ida. Indultu ne'e iha mundu tomak iha. Maibé nia tenke kumpre uitoan lai nia be konsekuénsia husi nia hahalok ne'e nia tenke sente. Karik iha buat balu ne'ebé la loos iha prosesu ne'e rasik, ita bele lori faktu ne'e ba tribunál para tribunál mak deside. Ida-ne'e hanesan ne'e. Ita labele depois de desizaun mak ita foin be ne'e, ne'e ladún di'ak. Hanesan sai lisaun ne'ebé la di'ak ba iha futuru. Ne'e la di'ak. Maibé buat la'o ona, ita espera ne'e la akontese tan. No ami SMP nafatin firme, nafatin servisu atu garante justisa ba ema hotu, signifika atu haree ba buat sira ne'ebé ke karik la'o agak ne'e uitoan, ita ajuda malu, sai parseiru, parseira para atu ita hakarak para lori ita-nia nasaun ne'e ba oin, tanba ita tinan 20 tal ona, eh. Ne'e ita hakarak para ita hakat ba oin, labele hakat ba kotuk. Ita hakarak ne'e, maske hakat ida de'it mós di'ak duké hakat ba kotuk. Ne'e, ita Diretora, buat ida intervensaun ne'ebé mak hanesan diretora ohin mensiona. Intervensaun direta no indireta. Diretora sira, diretora iha bele subliña kazu balu. Ita-boot sira haree, ida-ne'e. Dezde uluk kedas ita haree kona-ba iha kazu sira ne'ebé ke, ita-nia maluk sira ne'ebé ke foin iha prosesu nia laran, ha'u lalika temi mós ita, iha de'it prosesu nia laran mós statement sai mai dehan nia la sala, nia labele, família mate ba nasaun. Ne'e hanesan halo ita-nia autór tribunál sira. Ita seidauk ne'e mós halo ita hanesan servisu mós la vontade ona, entaun mós agradese tanba autór tribunál sira mantein. Ita hakarak para kontinua hanesan ne'e. Mas ami respeita nafatin ba ita-nia ulun boot sira respeita ami, ita-nia, ita idade foin maka hanesan ne'e idade sukat ho sira-ne'e, ita-nia hanesan labarik loos. Ami agradese tanba buat barak mak halo ona mai ami, ita hotu. Ita-nia lideransa sira ne'ebé ke fuuk mutin ona halo buat barak ona, ita agradese tebes ba ida-ne'e. Atu mantein, rai hela buat di'ak mai ita, para ita bele kontinua banati tuir. Ita hakarak para la'ós dehan ami falta respeita. Lae. Ko'alia para ita atu hadi'a. Maibé ami respeita nafatin, ami ita-nia lideransa sira ita respeita nafatin. Importante maka hotu-hotu la'o tuir ida-idak nia knaar. Hanesan ita lembra fila fali katak iha uluk hanesan Maternus Bere, depois kondenadu 26 ida, uluk iha atentadu 11 de Fevereiru nian. Depois husi ne'ebá to'o ida momentu ida-ne'e. Haree husi aspetu das leis, dos indultos, eh? Lei ida foin lalais Parlamentu aprova, depois promulga husi ita-nia Prezidente da Repúblika, no nia implementasaun la'o ona. Haree husi aspetu jurídiku, mana sira-ninia, ou diretora JSMP ninia monitorizasaun ba lei sira-ne'e, ne'e relevante ka lae ba situasaun sira iha Timor ne'e? Uluk ita seidauk iha lei indultu, eh. Uluk entaun, hanesan foti de'it knaar ne'ebé Konstituisaun fó, ita fó, mas seidauk iha lei espesífiku ida-ne'e. Iha 2016 ita iha lei ona, lei ne'ebé ke pelumenus di'ak, pelumenus hanesan hatán duni ba iha nesesidade ne'ebé ita mós hakarak ne'e. Maibé depois lei foun ne'e jerál liu ne'ebé ke la fó limitasaun, tempu mós la dehan bainhira mak fó ne'e, ita fó de'it ema ne'ebé ke hala'o hela iha liur mós ita fó de'it. Entaun ida-ne'e ami dehan katak uluk to'o agora ne'e nafatin hanesan bele mós kria fali kondisaun sira hanesan uluk. Se karik ita la hadi'a didi'ak ita-nia lei ida-ne'e. Tanba lei ida-ne'e fó kompeténsia ba prezidente atu fó indultu, mas ita hakarak para kompeténsia ne'e, ne'ebé ke atu uza ne'e, kompeténsia ida ne'ebé ke bele hanesan respeita mós ba ema hotu mós. Fó indultu, maibé ema barak sei matan-been seidauk ne'e. Entaun ita hakarak para indultu tenke prenxe kritéria ne'ebé ke mai husi prizaun nian ne'e para tanba prizaun mak hatene ema sira-ne'e nia halo. Oh, nia arrepende ona, oh, nia ema ne'e merese tinan barak, oh, nia katuas, oh, nia ho buat sira-ne'e prenxe duni, nia bele hetan. Labele ita hanesan fó de'it ba ema balu ne'ebé ke ita sente katak hanesan ema ne'ebé ke karik ita besik liu, ho ne'e, ne'e la eziste iha ita-nia Estadu Direitu Demokrátiku. Diretora, ema barak preokupa kona-ba kazus-kazus sira pendente iha tribunál. Monitorizasaun husi JSMP nian, karik tanba saida maka prosesu ne'e tenke la'o lentu hanesan ne'e? Karik ita-boot sira ne'ebé maka durante ne'e halo monitorizasaun ne'e mais ou menus hanesan ne'ebé? Ya, atu dehan ba ita-boot no haree-na'in, rona-na'in sira katak JSMP além de halo monitorizasaun ba Parlamentu Nasionál, Tribunál, JSMP mós hanesan iha programa ida fó asisténsia legál ba vítima feto labarik, liuliu ba violénsia bazeia ba jéneru. No ami hala'o ida-ne'e dezde Covid nian to'o agora, no iha 100 resin besik rua ona, ne'ebé ke ami atende, no ita bele ajuda sira tanba sira rasik transporte la iha. Entaun iha kazu balu ha'u ko'alia parte, agora parte ida fora husi tribunál, mak tama ba tribunál. Ida kontribui ba adiamentu. Iha adiamentu balu tanba marka ona, maibé notifikasaun ne'e ba la hetan ema ne'e. Entaun marka tiha maibé, oh, ema la mai, entaun adia. Seluk ema mai tiha maibé julgamentu ne'e ida seluk seidauk hotu. Autór tribunál sira ida ne'ebé ke tenke julga kazu ida agora daudaun marka, maibé nia kazu seluk ne'ebé nia atende hela, entaun kleur-kleur to'o dehan labele fila tiha de'it. Adia. Iha kazu seluk, adia signifika ita adia kan, ita halo pendente, hanesan be, halo buat ne'e la rezolve, kan, barak nafatin pendente, maski sila mós ne'e kleur, ne'e hodi adia para pendente nian. Ida seluk autór tribunál rasik, balu iha informasaun bainhira la tama, la mai julgamentu. Iha balu tanba iha nesesidade ruma, iha urjente ruma, moras ou buat seluk ne'ebé ke halo adiamentu. Entaun parte rua ne'e, balu mós kontribui ba iha pendente kazu sira-ne'e. Tanba ne'e rekomenda mós ba iha parte sira ne'ebé ke hatama ona kazu, fó ona konfiansa ba setór justisa atu rezolve kazu, pelumenus ita kolabora. Liuhusi bainhira notifikasaun mai, mai. Bainhira tribunál bolu, ita mai. Para sira aselera prosesu ne'e ba oin. No mós ba iha autór tribunál sira, bainhira ita marka ona julgamentu, maske kazu barak liu, dala ruma ita marka oráriu, dala ruma sa'e malu, dala ruma kazu oras ida, dala ruma ita marka tiha ba kazu rua tolu, entaun dala ruma ida-ne'e fó impaktu ba adiamentu, maibé husu atu bele haree didi'ak, tanba ita-nia maluk sira-ne'e mai husi fatin ne'ebé dook. Selu ojek balu, selu transporte públiku balu, angguna liu iha sira-nia fatin madrugada de'it, dala ida de'it, entaun sira tenke hein. Dala ruma mai iha fatin, hanesan mai Dili ka, ba iha tribunál permanente sira seluk ne'ebé ke eziste iha Timor, sira família la iha. Entaun dala ruma mai tiha, dadeer mós tama julgamentu iha lokraik. Dala ruma meiudia sira atu presiza gasta han balu. Tanba mai dala ruma família akompaña hotu, la'ós ida rua de'it, dala ruma família sira akompaña. I dala ruma mós sira to'o tiha tribunál mak foin mai dehan, ita-boot nia kazu la konsege julga. Ne'e koitadu, ita hanoin ba. Pelumenus se karik iha adiamentu, haree maka aban ne'e iha ajenda seluk ka ne'e, favór fó hatene kedas antes para ema labele mai, tanba ema sira-ne'e balu mós gasta osan, dala ruma empresta tiha mak mai ne'e. Tanba ne'e maka kazu balu se adia, semana oin mai, fulan oin mai, ema balu la mai tanba osan iha ne'ebé atu bá mai, hela de'it bá mai. Ami mós husu ba iha Ministériu Justisa, Ministru Maromak bolu ona mai ba iha ekipa sira iha ne'ebá, atu bele haree mós ba iha lei protesaun testemuña ne'e. Tanba iha lei protesaun testemuña mós haree mós garante mós ba iha atu fó fila fali gastus sira ne'ebé ke testemuña ka uza. Tanba testemuña ne'e, nia atu kontribui ba justisa, nia atu kontribui ba kazu ruma, nia mak sai, dala ruma nia mak bele hatene kazu ida-ne'e, ne'ebé nia fó nia depoimentu. Maibé ita mós tenke, ema bá mai, adia bá mai, de'it mós nia lakohi ona atu sai testemuña. Maibé iha lei ne'e fó, hanesan fó fali fila gastus ne'ebé ne'e, tenke tanba se lae ne'e ema mós, ha'u lakohi tanba ita-nia toman ida, kazu ida, julgamentu dala barak, bá, la jadi mai, mai, bá, mai, bá, mai, se nia servisu kompañia ida, bá, mai, bá, mai, dala ruma kompañia na'in bele sai nia tanba sá mak bá tiha mai, bá, padahal loos nia mak sala. Dala ruma adiamentu ida ne'ebé urjente sira-ne'e. Tanba ne'e ita tenke haree ba buat sira-ne'e. Buat ida, povu nia hakarak ne'e, julgamentu ne'e hanesan ne'e asesivel. Ema defisiénsia sira, ita-nia maluk sira-ne'e bele asesivel. Liuhusi infraestrutura sira-ne'e, la'o oinsá sira-ne'e bele asesu ne'e. Ita hakarak para ema sira-ne'e bele hatene lian Tetun ho Portugés, sira iha tradutór. No agradese agora iha nafatin, maibé tradutór ba lian jestuál iha ona, maibé dala ruma ne'e presiza han tempu tenke, ami husu para tribunál tenke iha kontratu ho be, instituisaun sira ne'ebé fornese ida-ne'e, além de atu bele mai ajuda tribunál mós, ami mós husu ba iha, tanba lian jestuál ne'e se ita la iha treinamentu, ita-nia maluk sira defisiénsia laran mós la hatene. Tenke fó mós treinamentu se, tanba ne'e jestuál ka, ida-ne'e mak sai hanesan tradusaun ba sira, oinsá sira bele komprende, transfer informasaun ba sira, no sira mós bele transfer fali informasaun. Tanba buat ne'e uitoan, maibé ita tenke servisu hamutuk ba haree ba ida-ne'e. Ami nafatin husu servisu hamutuk ho ita hotu para haree ba situasaun hotu. Agradese mós ba iha ita-nia Tribunál Primeira Instánsia de Dili, ne'ebé ke agora daudaun iha ona, no espera, ami espera katak iha fatin ne'ebé asesivel ba ema ho defisiénsia, fatin ne'ebé ketak ba vítima, labele kahur malu, tanba agora daudaun iha Tribunál Primeira Instánsia tuan sira-ne'e, arguidu mai tuur iha ne'ebá, vítima iha ne'e. Ne'ebé entaun presaun psikolojia ne'e iha. Tapi ita haree hela ne'e ema ne'e oin ne'e. Mós agradese ba iha Suai, tanba Suai iha fatin ketak ona, ne'ebé ke atu liuliu ba violénsia bazeia ba jéneru. Ne'ebé, hanesan buat ida, maski ida-ne'e, sira-nia inisiativa rasik, uza osan rasik, mak harii salaun ketak ida-ne'e, ne'e progresu boot ida. Tanba la hein ne'e to'o osan Estadu. Maibé, husu ba tribunais, atu bele haree ba situasaun ida-ne'e para tribunál sira hotu ita bele halo salaun ketak. Tanba karik ita seidauk tama, seidauk sente hetan kazu ruma, entaun ita no baibain. Maibé ita favór ida, bele sai husi ita-nia fatin, hanesan hanoin took ita se ita mak sai fali vítima. Vítima ne'ebé ke vulneravel. Hasoru autór ida ne'ebé ke asesinu, ne'ebé ke halo krime, ne'ebé ke todan tebes, afeta tebes ba ita no. Ita bá tribunál atu bá haree fali nia, nia piska matan de'it ba ita, mas ohin loron ita bá dala ruma la ko'alia tiha buat hotu, tanba ita ta'uk ne'e. Ya, haree, ita mós agradese iha autór tribunál sira barak maka ho meiu ne'ebé iha, maski ita-nia lei protesaun testemuña ne'e la, seidauk implementa di'ak, tanba iha lei protesaun testemuña ne'e, iha artigu ne'ebá katak ita bele muda ema nia lian. Fó testemuña atu vítima nia lian bele muda tiha para ema la koñese. Se lae, ita hein malu, oh, ida-ne'e mak fó, oh, ne'e mak memberatkan ha'u ne'e, oke. Ita mós iha lei protesaun testemuña la presiza ema marka prezensa iha tribunál. Signifika, nia bele iha fó nia deklarasaun ka depoimentu iha fatin seluk. Tanba nia sente la nyaman atu bá tanba risku ba nia, iha fatin ketak. Importante mak iha be vídeo, telekonferénsia ka. Ne'e mak ita presiza buat ida internet, ou buat sira-ne'e ita tenke, buat todan ida, tapi ita tenke, a forsa ida-ne'e mós buat balu tenke suporta, se lae buat hotu la la'o. Tanba se uluk julgamentu kazu balu ne'ebé ke ami mós tuir. Kazu ne'e ita halo telekonferénsia de'it, maibé tanba internet ladún di'ak, entaun ko'alia di'ak tiha la kleur. Hanesan buat ne'e hanesan be mate tiha. Oh, entaun julgamentu impaktu tebes. Tanba ne'e ita mós tenke haree buat sira-ne'e. Ita hakarak buat sira-ne'e la'o tuir lei ne'e mós, ita tenke haforsa mós buat seluk para suporta. Se lae ita buat sira-ne'e di'ak hotu, maibé se buat ida la di'ak, ne'e impaktu ba hotu. Nah. Oinsá JSMP ninia observasaun kona-ba Tribunál Móvel ne'e? Sin. Tribunál Móvel harii iha 2010, ne'ebé ke hetan suporta husi PNUD ka, UNDP, servisu hamutuk ho governu, tribunais, konsege la'o di'ak, i tuirmai to'o iha Covid ne'e komesa orsamentu mós dehan, ita hatene, uluk ne'e ita, Mate moris. Ita uluk ne'e susar tebes, entaun la ativu tiha, la ativu, la ativu, i to'o tiha tinan kotuk ida, tinan kotuk, foin ativu fila fali novembru ne'e. Novembru ne'e Tribunál Distritál, Tribunál Primeira Instánsia balu, hanesan iha Suai ne'e ativu ona, iha Baucau agora daudaun foin atu ativu, ne'ebé ita dehan ativu ona. Hahú ona iha tinan kotuk novembru ne'e, Dili nian ativu ona, mai to'o agora, fulan ida-ne'e, no Baucau nian marka ba fulan oin. No ita espera, ita hakarak tanba lei organizasaun judisiáriu ne'e dehan ita sei harii fali tribunál sira seluk, maibé seidauk harii, di'ak liu ita uza hela meiu ida-ne'e atu bele hakmaan ita-nia povu sira ne'ebé ke hasoru justisa ne'e. Vítima labele sai vítima dala rua iha justisa. Nia sai tiha ona vítima, maibé atu asesu ba susar tebes, dook, distánsia dook, transporte laiha, ba tan ba dia, buat sira-ne'e, lakohi nia sai vítima ba dala rua. Entaun, tribunál móvel ne'e lori ba, para besik sira. Hamenus sira-nia gastus. Vítima tan tiha ona, ita hanoin ida-ne'e. I ami agradese ba inisiativa di'ak, tanba móvel ne'e bele la'o nafatin, importante, móvel, ami sujere móvel la'o mós tenke mós halo prosesu julgamentu iha fatin ne'ebé seguru. Signifika, fatin ne'e labele asesivel ba ema hotu. Hanesan kazu ne'ebé violasaun seksuál, abuzu seksuál, iha umum, ema hotu bele haree. Iha fatin ne'ebé ke tertutup para ema ne'e. Tanba kazu sira hanesan ne'e ne'e, ya, ita haree ba ema nia dignidade hotu, ne'e feto sira barak liu mak sofre ba ida-ne'e. Ha'u la dehan mane nunka sai vítima. Mane sai vítima. Maibé maioria feto labarik. Tanba ne'e mak ita agora ne'e ita ko'alia, advokasia ba ida-ne'e asuntu feto labarik, la'ós tanba ita ignora tiha mane. Mane parseiru dezenvolvimentu. Maibé feto mak barak sofre. Entaun oinsá ita haree ba ida-ne'e. Tanba ne'e, ami agradese, Tribunál Móvel hakarak kontinua, ami hakarak nafatin kontinua, maibé tenke haree ba fatin sira, oinsá haree julgamentu ida-ne'e, julgamentu ida ne'ebé ke labele kazu barak liu. Barak semana ida kazu to'o 100, 200 lakohi. Kazu adekuada, sufisiente ba semana ida-ne'e. Haree se kazu ne'e kompleksu liu, ita presiza la'ós dala ida de'it ba, ita presiza marka fali tempu. Se kompleksu ita lakohi, duni atu lalais, maibé haluha tiha kualidade ne'e, ita lakohi ida-ne'e. Hakarak para lalais, efisiénsia, efetivu, maibé kualidade garante nafatin. Ita hakarak ida-ne'e. Maibé ita agradese buat hotu-hotu bele la'o to'o agora, se karik balu maka kontinua abuza podér nu'udar ema ne'ebé ke kaer justisa ho ne'e, favór ida husu atu kontinua servisu tuir lei. No agradese mós ba autór tribunál sira hotu ne'ebé ke servisu ho laran tomak, masih risku nia laran, ne'ebé ke servisu ho laran to'o kalan boot ba setór ida-ne'e no konsege foti akuzasaun ne'ebé, fó akuzasaun, halo akuzasaun ne'ebé di'ak, fó defeza ne'ebé di'ak, no desizaun ne'ebé di'ak, mantein ida-ne'e. Tanba setór justisa, la'ós ema hotu-hotu la di'ak. Balu servisu di'ak, profisionál, balu mak ita presiza di'ak. Ne'e hanesan, ba instituisaun hotu-hotu hanesan. Balu servisu di'ak, balu la di'ak. Maibé, dala ida tan, ita tenke ajuda, suporta, liuhusi hadi'ak, hadi'ak ida ne'ebé la di'ak, ita presiza di'ak. Ne'e normál, iha mundu tomak ita presiza iha avaliasaun ba servisu. Ita presiza avaliasaun ba ida-idak nia servisu. Se nia servisu la di'ak, ya, la di'ak em termos koñesimentu mak ladún, ne'e fó formasaun. Maibé, nia mak abuza atu lakohi servisu hadi'ak, nia la iha direitu ona atu servisu iha ne'ebá. Ema seluk bele troka. Obrigadu barak ba diretora. Di'ak, maluk haree-na'in sira iha rai-liur no mós iha rai-laran, ida-ne'e mak entrevista ha'u Zezito da Silva hamutuk ho diretora JSMP, la haluha hato'o obrigadu ba imi.